Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai khe tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma sa halaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabamo ni kautma se. Abo khe waiha tuikhouhmo maiphi phi ye kma ye thanngphi nai rao de. Nai di, bo ni kautma no tui le ang video snam pai ha. Tuikhouhmo le kma ye thanngmai ya, are hing ye part 1 ang video snam pai no se. Bo se ada brouh le sa ou, tuikhouhmo le kma ye thanngmai ou. Brao Bible kautang no phnuh ou. Bo kautang wo soimo tong ou, nai di, tuikhouhmo le kma ye thanngmai ou, are hing brao sa. Are mi kma kboi mani tuikhouhmo kma ye thanngmai ou de. Bible wo ba kma ye thanngmai mani kautma soimo tong phi de. Heta brao no chung nai ma chung khe na. Hebrai bsung 16 ni tang 4 ni chi tang 8. Karamo waiha maipainai rao, Isor ni mangnarimo bthai no mai ye Phola Kthar bandra thuhnai rao, akhe Isor ni kautma bai hammungma maimo no sinai rao, akhe Isor chumari kplung khe ha tuiphai yag naima sal no bichisaonai rao, brao ni bandra wo le khathoimo bera khui khe, brekhe bkha pherao ri snam phi ni? Brao ongsloih ye thanng khe, brao le Isor ni Bsala no brao ni baoh ye kros wo beh ye bini brom sphái mi se ong ha. Tma hing khe, sahka ni raikhlai phainaima watoi no nungsaonaima bo ha samung nang yag ye chuainai rao ni bandra wo muithai achai rinaima bo ha Isor ni thing ni srabo mai ou. Himba bo ha se chápang bai busu bai achai thing khe, abo le chuh ya. Akhe Isor bai batisma yagmo ong ye thaohsouh phuh khe, hor bai saokle ye khui yag naima se ong ye thanng ou. Bo kautang no tui se, ada brouh le sa ou, nai di, ro soimo ma tong ou. Brao ni khathoimo le, brao se bera thanng khe, brao se ongsloih thanng khe, brao le kma ye thanng nai se. Brao no le hor bai soi khui nai se, norok koklai nai se. Are hing se bo kautang no tui se ada brouh le sa ou. Nai di, ro chung sima, bo kautang no chung bchi nai ha sing khe, pura bo ni context sahka tola Bible kautang no chung pore chung bchi nai no. Ro soinaiha ba tma no phrung ni chungphi tong, abo no chung bchi nai. Nai di, ro chung sima, bo kautang le khathoinai rao no samo, Christian khathoinai rao no samo, tuikhouhmo maiphinai rao no samo. Bo se ro chung bchi nai di, ro chung pore khe bai ha, tangmo mo chung mai ou, brao ni bandra wo le khathoimo bera khui khe. Bro khathoimo bera khui khe hingmo no chung Greek kau bai nai ha sing khe chung mai ou, parapipto se ou. Bo parapipto hingmo ma le khathoimo no bera khaoh thanngmo ya. Himba khathoimo ni samung wo thir khe ka ye drao ye tong ha no samo mthima se. Bung khathoimo dei no abo samung wo tang ye tong yamo mthima no samo se. Himba khathoimo bera khaoh thanngmo no Greek kau bai samo le apostasy se ou. Imro chung sima, je brouh khathoimo gboimai khe abo samung wo tong ya rao le, brao no le Kchusoyang Isor sasti ri nai hing mthima se. Kong to phero chung pore khe mai ha, brao ongsloih thanng khe brao no le Isor ni Bsala no brao ni baoh ye kros wo beh ye bini brom no sphái mi se. Jero chung sima khathoinai rao se ongsloih ye thanng khe, ongsloih thanng khe bung le Jisu Khristo no chi Kalbari kros wo ri ye brom spháinaima se ong ha. Nai di, Jisu Khristo le tele Kalbari kros wo thoi ya. Bo se ro soinaiha le sa ou, bung le chi Jisu Khristo no kros wo beh ni nai tong se ha, mami bung pap samung tang tongmo panda wo. Bung pap samung tangmo panda se Jisu Khristo no chi kros wo beh ni nai mi se, Jisu Khristo no brom sphái tong sei, are se. Yar mi ro chung sima le khnai di, khathoinai rao se pap samung tang thanng khe, ongsloih thanng khe, abo ni baoh panda le Kchusoyang Isor brao no stam ye tuisa nai hing mthima se. Ro chung pore khna khe mai ha nai a. Ro chung mai ou, ha kaham bai, akhe ha hamya ni kautma rao, bo soinaiha soimo ni kautma rao chung. Ro chung tang 7 yo pore khe chung mai ha, bo le ha kaham, bo le muithai thai ou, akhe Kchusoyang Isor no srabo ri ou, are sa. Akhe ro tang 8 yo chung pore khe mai ha, abo ha se chápang bai bsu bai khe achai thanng sing khe, abo le kma khe khe nai sing khe, hor bai khe saokle khui ou, are sa. Nai di, khathoinai rao se, gboimai khe yachaoh rao se, brao se samung hamya wo gul thanng khe, chápang bai bsu bai khe achai thanng khe, abo no le hor bai sao ye khui nai, are se ro soinaiha le soi tong se. Nai di, ro chung bchi ma, chung kheto khemo wo chápang bai bsu bai khe achai khe chung brao no sa ye se, abo chápang no chung hor bai khe sao ye mai ou na. No panda hor bai khe sao mai mi. Abo le abo ha kaham khe bahcha nai panda se. Chung huh khenai rao le si ou na. Huh khe ha sing khe chung huh hao ye se abo no hor bai khe sao ye mai ou. Abo dei khe se khe se abo ha mphamnam khe bahcha ou. Iye mi ro chung sima le kma, hor bai sao mai ongmo le kma sing khe, abo khathoinaiha no snam ye tuisa mi se bung yate bung bthai kaham thaimai panda. Chung ha no pho se chápang bai bsuh athai khe chung sai ye, abo chápang no chung hor bai khe sao mai ou. Mami, abo ha kaham khe bahcha nai panda. Iye mi ro soinaiha chung no phrung tongmo le tma sing khe, chung khathoinai rao se pap samung tang ye ongsloih thanng khe, hor bai khe sao ye phainai se. Abo ma le norok wo kláimo ni kautma no sa tong ya. Iye mi gbangma Bible verse chung pore khe mai ou, Israel jati no pho hor bai khe bunai hingmo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Akhe mangthoh phi ya, chung no chainaimo pho hor bai chainai nai, are hing ye chung Bible verse pore khe chung mai ou. Iye mi, chung hor hing ha sing khe chung sob somoi norok wo bai khe chung thepha nai mai ya. Himba hor bai pho chung no Kchusoyang Isor bunai hing sa ou. Iye mi ro chung sima le kma, bo hor bai khe ye chung khathoinai rao no bunai hing sa ou phaima se. Are mi ro hor ha sing khe norok wo klái tha, chini tuikhouhmo kmai norok wo souh tha hingmo hor. Chung se mkha pherao ya, pherao ya tong sing khe hor bai khe ye chini thing yo, chung no bthai kaham ye chung bahcha nai panda wo Kchusoyang Isor chung no bunai se. Abo no sa ou ni phaima se. Akhe tre chung pore phi na Bible kautang no. Hebrai bsung 12 tang 26 ni chi tang 27. Tma hing khe, chung abo boi bthaima no siphi tong ye pap samung tang tong mi ong sing khe, abo pap sumo ni dal yo thaihmo le tre le chuh ya. Himba Isor bai phehlainai no le bichar bai bung no chaohsaonaima hor se bima suh khe naisopai tong ou. Je bo kautang no tui se, je brouh tuikhouhmo le kmai thanngmai ou hing sanai rao le sa, hor se naiso tong. Je brouh sidaoh ye pap khenai rao le, brao le hor kundul wo kláisi nai se, are se sa. Bo kautang no tui se, je bo kautang pho chung sima, tei ni kautang bai khe konglaimo ma se. Tei bo chung mai ha na, hor bai kong ye sao ye khui mi sing khe, abo hamya bahcha nai panda se. Abo ha hamya ong tongmo chápang bai bsuh achai thanngmo ma no hamri nai panda se hor bai khe sao ye mai ou. Abo no kautma pho ro sam se. Ro chung sima le, chung abo boi bthaima no siphi tong ye pap samung tang tong mi ong sing khe, abo pap sumo ni dal yo thaihmo le tre le chuh ya. Abo pap sumo ni dal yo thaihmo tre le chuh ya. Bo le Jisu Khristo Kalbari kros ye, chini joto pap no sumo ni kautma no sa tong ya. Ro soinaiha samo le kma sing khe, taisi yaphang wo chung smai kchamo chung nai khe nuh nai. Je brouh sidaoh ye pap khenai rao le, brao le mungdali ri pho mungha pho chuh ya. Abo ni kautma no naihoih ye se boro soinaiha sa tong ni ma se. Nrao se sidaoh ye pap khe tong ha sing khe, nrao joto suh nrao mungdali ri pho, nrao le mungha pho chuh ya. Ma nrao le saokle se khenaiha. Are hing ye se ro soinaiha le kraohma khe phrungmo ni ma se. Chung smai kchamo pore khe chung mai ou na. Sidaoh ye tangkromo bthaima rao le mungdali ri pho, chung pap khe mkarphimo rao pho mungha pho chuh ya are se. Abo no naihoih ye se ro lekhaoh khe soi tong se. Ro pho chung sima le kma se khathoinai rao no sa ou ni phaima no. Chung se sidaoh ye pap khe sing khe tong tang tong sing khe, Kchusoyang Isor le chung no hor bai sao nai, abo le tma sing khe chung no norok wo khuisoingmo ni kautma ya. Himba chung no bu ye snam ye tuisa nai, are no phaima se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, mpha snam ya bsa bro tong hing. Chung no snam ye tuisa nai se. Abo snam ye tuisa ni bthaima dei yo no ro hor bai khe sulai sam se. Bo soinaiha khebu, chung Christian khathoinai rao no bumo ni bthaima wo se hor bai khe thepha se. Abo ni tola context rao chung pore khe mai ou, Kchusoyang Isor no kongphu sunai hing, bunai hing se. Mani, chung se pap samung tang tong sing khe, sidaoh ye chung pap samung tang tong sing khe, chung tuikhouhmo maipai ye chung se pap samung tang tong sing khe, Kchusoyang Isor chung no bu ye snam ye tuisa nai. Ibo no chung mchih nai nang di, tuikhouhmo kmai thanngmai ou hing ro soinaiha sa tongmo ni phaima ya. Norok wo kláima thanngnai hing ye phrung tongmo ni phaima ya. Himba chung no bu ye snam ye tuisamo ni phaima se. Are khe tre chung Bible kautang no chung pore tong khe na. Mathai bsung 24 ni tang 13. Himba paithohmo ni jora wo thir khe jrom soinai se youh nai. Nai di, bo kautang no tui no, ada brouh sa ou. Paithohmo ni jora je brouh thir khe tongnai, bung se youh nai. Paithohmo ni jora wo je brouh khathoinai, brao se tuikhouh ye mai nai. Nai di, bo kautang no chung bchi nai ha sing khe, bo ni context sahka tola chung pore na. Bo kautang le Jisu Khristo samo ni bthaima se. Tma bo ye ma sa mi, bo no chung mchih nai. Bo kautang le bosi snima, tribulation period ni bsing ni kautma se. Rapture ongpai ye, Antichrist ha tuimo ni bosi ni kautma se. Ro chung mai ou na, bo paithaohmo hingmo le, brouh rao ni rangma no sa ong nai ya. Himba bo paithaohmo hingmo le abo Antichrist ha tuimo ni paithaohmo ni jora je brouh, jora thir khe jrom se tongnai rao le, brao se youh nai. Mami youh nai sing khe, abo paithaohmo ni jora je brouh jrom se nai rao le, Jisu Khristo second coming phai nai abo. Bo Antichrist ni jora bosi snima pai khe, Jisu Khristo phai nai le khe. Yar mi, je brouh bodei khe, abo Antichrist ha tuimo paithaohmo ni jora brouh, je brouh thir khe jrom se ye tongnai rao, brao khe youh nai, tma ni youh nai, brao khe, abo Antichrist ni yak ni youh nai. Jisu Khristo ni second coming phai ye tuikhouh phai nai, are hing ye samo ni mthaima se. Yar mi ro chung mchihma le kma, brouh ni rangma no samo ni mthaima ya. Bo paithaohmo hingmo le brouh ni rangma. Thoiha ni jora je brouh khathoinai rao le brao se tuikhouh mai nai hing ye phrungmo ni mthaima ya. Yar mi ro chung mchihnaima le kma sing khe, bo Antichrist ha tuimo bosi snima ni bsing yo je brouh khathoimo thir khe tong ye, ba je brouh khathoimo thir ong ya ye, ongsoih thanngnai rao pho no, brao thoi thanng pho no, brao ni tuikhouhmo le kmai thanng ya. Himba je brouh thir khe tongnai, je brouh strong khe ye Antichrist ha tui pho bahcha tongnai rao le, brao le abo Antichrist ni phiouhmo ma brao le mai nai, are hing ye Jisu Khristo phrung tong ni. Yar mi chung sima le kma, bo le tuikhouhmo kmai thanngmo ni kautma no, ro Jisu Khristo le phrung tong ni. Te chung nai phi na, Phrungsplanngmo bsong songthamma ni tang chisama. Ang le daiphroiphroi phainaiha, nung mchem ye paimo ni khakchang sing maimo no keha pho seih tuinang mai yamo dei, nung rommo no kchaih khe rom tong di. Are bo ni kautang no tui pho no ada le sa ou, ro chung nai ha na, khakchangmo maimo no keha pho seih ye tuinang mai yamo dei, nung rommo no kchaih khe rom tong di. Bo khakchang se hingmo no pha, tuikhouhmo khe thephai sa ou. Nini tuikhouhmo no kchaih khe rom tong di, are khe kmai thanng na, tre keha bai khe seih tuinang thanng na. Nini tuikhouhmo le kmai thanngmai ou, are se, je brouh tuikhouhmo kma thanngmai ou hing sanai rao le sa ou. Nai ro chung sima, bo le tuikhouhmo ni kautma ya, himba khakchang sing ni kautma se. Ro chung pore khe mai ha, khakchang sing maimo no keha pho seih tuinang mai yamo dei, nung rommo no kchaih khe rom tong di. Bo khakchang sing hingmo le kma khe reward ni kautma se. Chung bo no mchinai sing khe tre keha Bible kautang chung pore na, abo bini sa. Phrungsplanngmo bsong songthamma ni tang chi. Akhe khalau ye jrom soi yag naima ang samo kau no nung la mi, purthimbi manang ni brouh no bkha nai ni, purthimbi ni sahka wo kosla souhphai phuh wo ang nung no drao nai. Bro chung kmamai, purthimbi ni sahka wo kosla souhphai phuh wo ang nung no drao nai. Mani drao nai sing khe abo le, abo tribulation period hing samo, Antichrist ha tuimo bosi sni ma, aro ni bo panda nung no drao ye rapture khe tuinang nai hing ni kautma se. Abo rapture khe tuinang pai khe kma ong nai hala, arphuh le khakchang sing ni bichar ma bahcha nai se joto khathoinai rao pho. Bema seat judgment pho no hing. Yar mi ro chung sima le kma, nini khathoimo thir khe nung rommo kchaih khe nung thangsong wo tong ye, nung rapture khe tuinang thanng khe, arphuh le nini khakchang sing ni bichar ma bahcha nai. Yar mi ro chung mchimai ma le kma sing khe, nini khathoimo se kchaih khe, Isor ni khe nung tongmung thihmo khe tong ye, Isor ni samung no tang tong sing khe, nini khakchang sing mai nai se. Abo ni kautma no sam se ro. Nini tuikhouhmo kmai thanng na, nung khe mai ya. Ri chung sima, reward le chung khathoinai rao ni bsing yo juda la ong nai se. Khakchang sing juda la ong nai se. Je brouh purthimbi tongsa wo Jisu Khristo ni panda je brouh dukhu khenai rao, brao se khakchang sing mai nai, brao se reward mai nai, tongbrom nang brao se mai nai. Je pap le mai ya phung nai se. Bo no chung mchih ma se. Amo no ro phungmo le kma sing khe, khakchang sing yakpeh thanng no, hingmo le kma sing khe, reward yakpeh thanng no, tuikhouhmo kmai thanng no, hingmo ni kma. Tre chung nai phi na, Phrungsplanngmo bsong songnaima ni tang chi. Nrao kosla mai yag naima tongmo ni khe ta kri di. Nai di, Soitan le nrao bsing ni áda no le bkha nai ni alumo khuisoing ni ong tong ou. Akhe salchi kari ye nrao kosla mai yag nai ong nai. Thoi ya ha ni jora nung khathoimo thir tong di, akhe ang nung no thangmo ni tongbrom nang nai. Nai di, bo kautma no tui pho no áda brouh le sa ou. Nai di, ro wo sa ou. Thoi ya ha ni jora nini khathoimo thir tong di. abo khe se nrao tuikhouhmai nai. Nai di, bo kautma pho chung sima, bo pho tribulation period bsing yo je brouh kláisinai ni panda samo ni kautma se. Nai di, ro chung sima le, bo le Smurna khathoinai mthaoh no samo ni kautma se. Bo se Smurna khathoinai mthaoh no samo ni mthaima dei no, future wo, je brouh tribulation period wo je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao, brao ni bo panda khe si. Nai di, ro chung pore khe chung mai ha nai, nrao kosto mai yag naima tongmo ni khe ta kri di. Mami, abo Antichrist somoi le kosto mai nai no. Soitan bai khe brao no kosto khe nai no, alum rao choh nai, jate jar khe sole nai. Ro chung pore khe mai ha, salchi kari ye nrao kosto mai yag naima tong. Bo le kmai sing khe, keha jora taingthehmo ni kautma se. Keha jora taingthehmo ni jora nrao sahka kosto, kolompo, Soitan bai khe ye nono thehmo ni kautma se. Yar mi, abo no je brouh thoiha ni jora thir khe tongnai rao le, nrao le thangmo ni tungbrom na, ro pho thangmo ni tungbrom na se. Je brouh bodei khe sasaoh khathoimo no kchaih khe abo ni somoi yo tongnai rao, brao ni panda reward ni kautma se ro pho. Himba tuikhouhmaimo ni kautma ya bo. Reward ni kautma se ro chung pore khe mai ha le na. Thoiha ni jora nung khathoimo thir tong di, akhe ang nung no thangmo ni tungbrom na nai. Bo keha pho tungbrom na se. Abo Soitan ha tuimo bosi snima ni bsing yo nung Kchusoyang Isor no panda nung khathoimo thir khe nung kraoh khe bahcha tongmai sing khe, abo ni reward ni kautma se. Nung aro bahchamai ya, nung fail thanngphi pho, nini tuikhouhmo le kmai tongmai ya. Himba je brouh bodei khe bosi snima ni bsing yo khathoimo kraoh khe bahchamai rao ni thangmo ni tungbrom na se. Ami chung Bible pore khe chung mai ou, khathoinai rao ni tungbrom na pho kesni kau juda la se. Bo mai ni se. Abo ni kautma se ro chung si. Himba tuikhouhmo kmai thanngnai hingmo ni kautma ya. Tre chung ri phi na, Philippi bsung sungnima ni tang chinima. Are mi, o aini khasouhmo bsa rao, ang nrao bai tongsong ha wo le nrao aini kau no laphrung kha. Himba ang taoh wo nrao bai tongmai ya ongphuh se nrao aini kau no tre lakuh yag nai sei. Nrao bukha bai só khe sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh la di. Nai di, ro chung pore khe chung mai ha. Nrao bukha bai só khe sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh la di. Boro bodei khe je brouh tuikhouhmo kma thanngmai ou hing sanai rao. Nai di, ro chung pore khe mai ha. Nrao tuikhouhmo maimo no samung no tangkhouh la di, are se. Nai di, ro chung sima, samung bai khe tangkhouh lamai ya. Ro Sadhu Pol le, nrao tuikhouhmo mai no panda nrao samung tang di, are sa tong ma phi ya. Nai di, chung Ephesi rao pore khe chung mai na, Sadhu Pol le phrung ou. Chini khathoimo, chung tuikhouhmo maimo le chung khathoimo akhe Kchusoyang Isor ni simo bai se. Aro chini samung tang bai ya. Are hing ye Sadhu Pol le srai khe. Ama thohphi ya bung alum wo klái tong phuh wo chung samung boi yo chung pore khe chung. Aro alum wo alum ruhnaiha bai khe ye Sadhu Pol chung no song ou. Chung tuikhouhmai no panda chung kma khe nai. Are phuh wo Sadhu Pol le kma kau sa tong. Je brouh Jisu Khristo no khathoinai le, brao se tuikhouhmo mai nai. Bung ma sthaoh ya, nini nouhbrouh mai nai, are se. Yar mi ro chung sima le kma di, Sadhu Pol le samung tang di sa tong ya. Tuikhouhmo mai nai panda bo samung tang di hing tong ya. Yar mi chung sima le kma di, ro Sadhu Pol pho samung tangma ni kautma no sa ya. Himba ro Sadhu Pol phrungmo le, je brouh tuikhouhmo mai nai rao le, abo maimo ni mthaima ri ye tang ri ye, nang samung kaham pho tang di, are se. Nai ro chung sima, Philippi khathoinai rao le, brao ni khathoimo bai tang ri ye, brao thing samung kaham nuh ya thanng se, brao thing kau lama kroi thanng se. Abo no ro chung pore khe mai ha, are mi o aini khasouhmo bsa rao no, ang nrao bai tongsong ha wo nrao aini kau rao no laphrung kha. Sadhu Pol aro tong phuh le, brao kau la ye tongmo, tanglai ye tong ou. Akhe ama thohphi ro chung pore khe mai ha, himba ang taoh wo nrao bai tongmai ya ong phuh se nrao aini kau no tre lakuh yag nai. Sadhu Pol kroi ye thanng phuh se nrao aini kau no tre lakuh di. Are se Sadhu Pol le phrung tong, ang kroi thanng phuh se nrao aini kau no tre lakuh nai. Mami, brao lalai ya thanng se. Samung wo kroi thanng se brao, kau lalai ye samung kaham tangmo kroi thanng se. Yar mi se ro Sadhu Pol phrungmo le kma se, nrao tuikhouhmo mai painai rao. Ro chung pore khe mai ha le na. Nrao bukha bai só khe sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh la di. Tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh la di. Ro chung chima le kma, tuikhouhmo mainai rao panda wo samung kaham tangkhouh la di, are sa ya. Himba tuikhouhmo maimo ni baoh ye se. Tuikhouhmo maimo ni baoh ye se nrao samung kaham tangkhouh di, are sa ya. Yar mi ro chung sima le kma se nai di. Chung samung kaham tangmo bai khe chung tuikhouhmo no chung lama ni kautma no Sadhu Pol le ya. Himba tuikhouhmo maimo ni baoh panda wo, tuikhouhmo ni bsing yo no kláisingmo panda wo, taoh le nrao samung kaham tang ye phnuh di. Are hing ye Sadhu Pol le phrungmo ni mthaima. Nrao kau la ye samung kaham tang di. Are ye phrungmo ni mthaima. Tre chung nai phi na, Mathai bsung 7 ni tang 22 ni chi tang 23. Khnang phuh le brouh gbangma se aini thing yo saphai nai, O Chubagraha, chungba nini mmung bai Isor ni kau sa ye berai ya dei, akhe nini mmung bai mtai hamya rao ruhkhlai tong ya dei? Arphuh ang brao no sakhlai nai, Ang le nrao no le sningmo kroi khau, nrao le knoih ye se thanngsa si di, O samung hamya tangnai rao. Ro chung khnamai, ro chung mai ha nai ang. Nang phuh le brouh gbangma se aini thing yo phai ye saphai nai, O Chubagraha, chungba nini mmung bai Isor ni kautma rao, mane abo khe prophecy khemo ni mthaima se. Chungba nini mmung bai khe chungba buskang ni kautma rao prophecy rao khe tong ya dei? Akhe mtai hamya rao chung ruhkhlai tong ya dei? Lilima samung rao chung tang tong ya dei? Bo se ro Jisu Khristo le kma sakhlai sing khe ro khnamai ha nai. Arphuh ang brao no sa nai, Ang le nrao no le sningmo kroi khau. Bo mthaima no tui ye se ada brouh le sa nai di, tuikhouhmo kmai thanng. Je brouh tuikhouh maipai phi ye Isor ni kautma no prophecy rao khephi tong ye, lilima samung rao tangphi tongmai pho, brao se thoiha ni jora brao khathoimo thir ong ya panda se, brao tuikhouhmo kma thanng se. Are se bo kautma no tui ye sanai rao khna. Nai di ro chung sima, bo kautma no tui ye Jisu Khristo le tma ma sa mi, bini context sahka tong no chung kaham khe chung pore nai. Chung phai di, bini context sahka ni verse no chung pore chung nai gana. Mathai bsung 7 ni tang 15. Kauphi phrungnai duari rao ni khe ye tikna ong di, brao le bera mkur thu ye se nrao ni thing yo phai ou, himba brao ni bsing yo le suikhu dei kitri sei. Nai di ro chung sima le kma, Jisu Khristo le kauphi duari rao ni baoh panda wo sa tong ni kma se. Yar mi ro chung sima nai di, bo kauphi duari rao se, brao se prophecy rao khe somai ou, akhe lilima rao pho samung tang. Raohya bera pho no hamri ou, mtai hamya rao pho no ruhkhlai ou, kauphi duari rao ni se abo. Brao no se Jisu Khristo le ano le sningmo kroi khau. Nang le tuikhouhmo mai ya rao se, hing sa se. Ang nang le sning ya. O samung hamya tangnai rao, nung ye thanng di, hing sa. Yar mi ro chung sima nai di, je brouh kauphi duari rao pho, brao pho lili samung tangmai ou, chung sima. Abo no chung smai kcham rao chung pore khe chung mai ou. Gbangma kauphi duari rao tong ou, brao se lilima samung rao tang ou. Lilima samung tang tongmai ou. Brao abo dei khe lilima samung tangmaimo bsing yo, Kchusoyang Isor le brekhe samung tang sing khe, brouh mnusu no chang ye tong se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Brao ba bo lilima samung no de ruhphreh nai, akhe ang no de ruhphreh nai. Are se Kchusoyang Isor le bkha nai se. Are se kauphi duari rao ni pho lilima samung no Kchusoyang Isor le tang ou. Amo thaoh khe chung pore khe chung srai khe mai ou, Sadhu Pol pho no sa ou, bo Antichrist phai phuh le bung lilima samung rao tang nai se. Thoi no torko mthang ye phnuh nai se. Abo thaoh Jisu Khristo pho no sa ou na, phola hamyama ni phaing bai khe ye, lilima samung rao tang ye phnuh nai se. Yar mi ro chung sima, lilima samung rao tang tongmai ha sing khe, bo le Isor ni phaing se hing chung choungpai mai ya. Mami, Kchusoyang Isor nung no chai nai se. Nung ba bo lilima samung no nuh ye de ruhphreh nai, na le Bible ni kautma no nai de ruhphreh nai. Abo no nung no chai nai mthaima se. Are mi chung sima le khnai di, bo kautma le tuikhouhmo maiphi ye kma thanng ni kautma ya. Himba brao le ja se tuikhouhmo se mai ya khou. Bo le kauphi duari no sa se. Kauphi duari rao se Jisu Khristo ni mmung wo buskang ni kautma no prophecy khe ou. Mtai hamya ruhkhlai ou, akhe jater jat lilima samung tang phnuhmai ou, arphuh Kchusoyang Isor paithoh le brao no le sni sao ya. Mami brao le tuikhouhmo se mai ya khou. Brao le Kchusoyang Isor no yachaoh lamo ma se khou. Jisu Khristo no brao le khathoimo ma se. Abo ni kautma no Jisu Khristo le ma se. Tre chung nai phi na, Dophema Pitor bsung 4 ni tang 18. Akhe sasro wo tong ou, brouh thih khe tongnai rao se tuikhouhmo mai ni rao tong sing khe, Isor no cheih ya papnang rao le tma so le ongphi nang nai. Ro chung mai ha, brouh thih khe tongnai rao se tuikhouhmo mai ni rao tong sing khe. Ami ro chung mai ou, tuikhouhmo mai no bari kraohma mthaima khe chung nuh ou. Bari tangkhu ye lama mthaima khe chung nuh ou. Yar mi bo ni context sahka tong no chung pore nang ou, kautma no chung mchi nai. Nai di ro chung sima le kma, Pitor le bodei khe phrung tong se. Khathoinai rao ni sahka wo pho bari tong kekto suh tong se. Dugu lakhrouhma ni kautma no sa tong se. Kosla Jisu Khristo ni baoh panda kosla lama ni kautma no sa tong se. Jisu Khristo ni baoh panda kosla lakhrouh dugu kong di. Nai di ro chung sima, chung tuikhouhmo le, sorgo gre suh se chini tong nai. Chini tuikhouhmo successful ongmo le, chung sorgo suh phuh se chung successful ong nai. Taoh chini chung tuikhouhmo le mai ha. Bo se abo no chung sprung sohma le chung sorgo suh phuh se chung sprung soh nai. Yar mi chung sorgo suh ya ni jora wo chini thing yo dugu kosto tongnai se. Abo ni kautma no Pitor le sa tong se. Bo no chung pore khe mai ha, brouh thih khe tongnai rao se tuikhouhmo mai ni rao tong sing khe. Abo tuikhouhmo ma process, abo sorgo souhmo bo panda wo chini thing dugu kosla pho kong nang nai. Abo ni kautma no se aro Pitor le phrung tong se. Akhe chung pore khe mai ha, Isor no chih ya rao papnang brouh rao le, brao ni thing le tma hamyama samung so souhphai no. Brao ni thing le purthimbi tongsa pho hamyama souhphai nai se, dugu kosto souhphai nai se, akhe thoipaimo ni yakgu pho dugu kosto souhphai nai se. Bodei khe se ro Pitor le keha sulai ye sa tong se, tulona khe sa tong se. Tuikhouhmai rao se asuh jora wo raohphi tong sing khe, tuikhouhmai rao le tre se hamyama dosa rao khe souhphai nai. Are se Pitor le ro compare khe sa tong se. Chung tuikhouhmai rao pho no, chung sorgo gre souh nai ni panda wo chini thing yo gbangma dugu kosto tong ou. Abo mthaima no ro wo Pitor le sa tong se. Bo no chung mchi nai. Je chung naiphi na, Jakob bsung 2 ni tangkhol 26. Rangma kroima bsaoh le kthoi ongmo deino, samung bthai kroima ni khathoimo pho kthoi se. Are bo kautma no tui se, je brouh tuikhouhmo le kma ye thanngmai ou hing se no sa. Nini khathoimo se samung kroi tong sing khe kthoi se. Yar mi nini samung nuh nai nang nai. Nung se khathoimo ni deing yo nung thing yo samung kroi tong sing khe, chung samung kaham tangmo bai se chung tuikhouhmo le chung mai ou, are ye phrungnai rao pho no. Nai di ro chung sima bo kautma no chung mchi nai sing khe, sahka ni kautma no pho chung ma pore nai. Context tonglaimo chung pore nai se. Bo chung pore nai na tei khe kautang. Jakob bsung 2 ni tangkhol 23. Akhe sasro wo sa yagmo kauthai, Abraham Isor no khathoi ou, are ong mi se bung bai brouh deramo kroi khe tongnaiha hing yag ou, hingmo le pungphai ha, akhe bung no le Isor ni chlaha pal hing yag nang ha. Bodei ro chung ma pore khe mai ha, Abraham no tongmulthihma khe lamo le Abraham khathoimo ni deing yo se, samung kaham tangmo ni deing yo ya. Chung tre tre Bible kautang pore pho chung mai ou. Abraham no tongmulthih khe ye, Kchusoyang Isor ni chlaha pal khe lamo le bung khathoimo ni deing yo se, samung kaham tangmo ni deing yo ya. Chung Roma no chung pore pho chung mai ou, akhe yarung wo chung pore pho chung mai ou. Abraham tongmulthih khe nungma le bini khathoimo ni deing yo se, samung kaham tangmo ni deing yo ya. Bo se ro chung sima le kma, nung khathoimo ni loge loge se nini samung kaham no nang nai. Hingmo ni phrungma se ro Jakob phrungmo le, nung se gboima khe khathoi tong sing khe, nini samung kaham le no nang nai. Are hing ye phrungmo ni phrungma se. Bo se tuikhouhmo mai rao panda wo samung kaham nang ou, are hing ye samung phrungma ya. Samung kaham tang ya sing khe, tuikhouhmo le mai ya, hingmo ni phrungma ya. Himba nung se nini khathoimo gboima no si nai sing khe, nung samung kaham nang nai. Abo ni kautma no phrungmo ni phrungma se. Yar mi ro chung sima le kma nai di, tuikhouhmo le kma ye thanngmai ya. Krungha Bible kautang wo pho, tuikhouhmo wo maipai ye uchih kma ye thanng hing simo mthaima kroi. Kroi. Himba tuikhouhmo le nung se gboima daoh daoh khe nung khathoi ye, nung U-turn khe saohtoi khe nung phira sing khe, abo chi se nung tuikhouhmo mai ha. Abo chi nung sorgo ni brouh. Abo chi nung Kchusoyang Isor ni bsa sari ya. Abo chi nung achai snamnaiha ong ha. Yar mi nung tre le kma thanng ya. Bo se chung tuikhouhmo maipainai rao pho, chung pap samung tang khe abo le Kchusoyang Isor chung no bu nai. Kchusoyang Isor chung no bumo mthaima deing yo se, chung no mthoi hingmo jora pho souhphai mi. Chung Bible pore khe chung srai khe nai, Anania bai Saphira pho thoi tho, Kchusoyang Isor bum se abo. Bini joto no si nai panda wo. Kchusoyang Isor chung no bumo mthaima deing se, chini rangma tongkha pho la ye hoih mi. Ama thoh phi ya chung, Korinth pore khe chung mai ou, brao chasmai lai phuh wo, brao naising ye chálai ya. Akhe chánai wang, chaya wang khe brao chálai ou. Arphuh pho ada gbangma brouh thoi ou. Kchusoyang Isor ni khe gothe ya khe brao tangmo tang ha. Bo se brao ni tuikhouhmo le kmai thanng ya. Himba Kchusoyang Isor brao no bumo ni phaima se. Yar mi ro chung sima le kma nai di, tuikhouhmo le kma ye thanngmai ya. Khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, tini bo Kchusoyang kautma chung salamo, ang bo themo wai chamo piri Isor chini sabo kta. Khakchang.